Croeso, a mae yn noson hyfryd. Chi gyd wedi derbyn rhaglen, chi'n gweld yna 2 hanner yr noson, yr adran iau, wedyn yr adran hyn. Mae nifer ohonoch chi sydd wedi bod o'r blaen yn gwybod ar Fegwyl, mae yna rhywbeth o luniau ysgaf, rhywbeth o win, neu sydd oren ac yn y blaen, rhywbeth o'n teipion. Fel bod y beirniad yn cael amser i bwyso mesur yr hanner cyntaf. Welwch chi, mae yn edrych yn ardoeli i fod yn noson arbennig. It augurs to be a fantastic evening. I've just gone through the songs that are being sung this evening, and it's going to be a real fantastic evening, I'm sure. So, warm welcome to you. One of my favourite evenings of the school year, and I'm really thankful to Harald and Rhydian for organising again this year. Cyfeiriau am ein beirniad, mae'n bleser drysawy'n beirniad heno. Mari Wyn Williams a Mali Haf. Mae Mari Wyn Williams yn hannu o Lanberis, ond erbyn hyn mae wedi sefydlu hyd. Mae'n gantores adnabyddus a llwyddiannus sydd wedi hyfforddi a mentora gan rai o fawrion y byd cerddorol. Cyflawnodd Mari diploma o radd yn astudiaethau llais yn Coleg Cenedlaethol Cerdd a Drama Cymru. Cyn mynd ati i gwblhau gradd meistyr yn Academi Llais Rhyngwladol Cymru. Mae ei perfformiadau cyngerddol yn amrywiol ac yn rhyngwladol. Mae wedi perfformio ar lwyfan Pafiliwn Llangollen, llwyfan yr Eisteddfod Genedlaethol, yn Abati Westminster, y Waldorf Astoria yn Efrog Newydd, ac ar lwyfannau yn Paris a Hong Kong. Mae wedi cael creu lwyddiant mewn cystadlaethau canu dros y blynyddoedd, felly fydd yn medru uniaethu gyda'n cantorion ni sy'n cystadlu yma heno. Hailing from Llanberis and now residing in Cardiff, Mari Wyn Williams completed a postgraduate diploma in local studies while attending Royal Welsh College of Music and Drama. She continued her studies, completing a master's degree at the Welsh International Academy of Voice, achieving distinction under the tuition of Dennis O'Neill and Lucia Fusil. Mari performed at the Llangollen Pavilion alongside Gwyn Hughes-Jones for the Thousands of Christmas Voices concert, which was broadcast on SBC. Other television appearances include singing at the closing concert of the National Eisteddfod alongside Bryn Terfel. Mari has also been invited to perform at venues worldwide, including Strauss's 4 last songs at Westminster Abbey, the Waldorf Astoria in New York, British Embassy in Paris, and an opera gala in Hong Kong. She has also performed at the Wales Millennium Centre alongside Dave Piri Tecanwa and Dennis O'Neill. And in September 2013, she won 3rd place at the Montserrat Cabal competition in Zaragoza. Mari will undoubtedly be able to empathise with our young singers this evening. Mae'n hyfryd cael croesawu Mali Haf yn ôl yr ysgol. Roedd Mali yn ddisgybl yn ysgol gynradd Treganna cyn symud i flwyddyn 7 yn Plas Mawr yn 2008. Fe astudodd i celf a chymdeithaseg fel Sir Pyncius Awniwch cyn mynd mlaen i astudio cerddoriaeth yn Leeds. Ers dychwelyd i Gaerdydd, mae wedi cychwyn ar yrfa canu a chyfansoddi lwyddiannus. Mae ei cherddoriaeth a'i llais i'w glywed ar Radio Cymru, Radio Wales a Radio 6, ac mae wedi perfformio ddiweddar yn Hwy Tafwyl ac yn Canu Gymru llynedd. It's a delight to welcome Mali Haf back to school to adjudicate in this year's Young Singer of the Year competition. She attended Ysgol Treganna before attending Plas Mawr in 2008. She studied music, art and sociology at A-level before moving to Leeds to study music in 2015. She's now back in Wales, where she's keeping her passion well and truly alive by committing to a career as a singer and songwriter. Successes of the last few months have included plays on Radio 6, Radio Wales and Radio Cymru, and being invited to both perform and present at the Tafwyl Festival. Mali Haf has made great strides in the Welsh language scene, and now she's crafting a new sound she hopes to bring into the light. Leaning towards a neo-soul and alternative R&B sound, influence ranges from Geno Echo to David Byrne. Her new music aims to bring forward her diverse interests and add a new direction into her journey. She was once asked in an interview, what do you find most rewarding about being a musician? And her answer, that feeling of freedom when performing, connecting to my most authentic self. And let's hope that our young singers will be able to enjoy a similar sense of freedom this evening while performing for us. Yn ffranc cael y ddwy o chi gyda ni heno, croeso mawr i chi, please rhowch croeso i'n dweud.
I agor y gystadleuaeth heno, mae da ni Olive Burns, wrth i Olive ddod i'r, dwi'n gofyn am beth i gwestiwn iddyn nhw, wrth i fi baratoi nodiadau hefyd. Mae Olive yn blwyddyn 9, mae'n mwynhau darllen yn fawr iawn. I chas beth yw Marmite, dod i gyd yn iechyd gyda hynny dwi'n siŵr. O ran ei chafwyd canu hyd yma, mae wedi cael y cyfle i ganu ar lwyfan y National Theatre yn Llundain. I hoff gantores yw Adele, i hoff byncir yr ysgol, celf, drama, maths a hanes, a chyfo be uchelgais personol yw i fod yn hapus ac i gallu teithio. Felly, i agor y gystadleuaeth iau heno, rhwng groeso i Olive Burns. She smiled, leapt without looking, and tumbled into the Seine. The water was freezing. She spent a month sneezing, but said she
cystadlu Alan Charles, a ddim trwy'r darnau mae dych chi y copiau hunain o ran beth maen nhw'n canu. O ran Alan, mae hi hefyd yn blwyddyn 9, I diddordeb hi yw chwaraeon, she's right into sport in a big way, is not so keen on French, loves Only Girls Loud, and Olivia Rodrigo is her favourite artist. I hoff gart set fire to the rain gan Adele, I hoff pyncyn yn ysgol, favourite subject, PE, a gwersi lles sydd yn really yn neis I glywed. A uchelgais personol, mae'n gwybod yn iawn beth mae eisiau gwneud, mae eisiau byw yn LA, eisiau live in LA, that's her dream. Felly, rhowch groeso, so yma, I Alan Charles. Everybody loves the things you do, from the way you talk to the way you move. Everybody here is watching you, 'cause you feel like home, you're like a dream come true. But if by chance you're here alone, can I have a moment before I go? 'Cause I've been by myself all night long, hoping you're someone I used to know. You look like a movie, you sound like a song. My God, this reminds me of when we were young. Let me photograph you in this light, in case it is the last time that we might be exactly like we were before we realized we were tired of getting old. It made us restless. It was just like a movie, it was just like a song. I was so scared to face my fears. Nobody told me that you would be here. And I swear you moved overseas. That's what you said when you left me. You still look like a movie, you still sound like a song. My God, this reminds me of when we were young. Let me photograph you in this light, in case it is the last time that we might be exactly like we were before we realized we were tired of getting old. It made us restless. It was just like a movie, it was just like a song. It's hard to win me back. Everything just takes me back to when you were there, to when you were there. And a part of me keeps holding on, just in case it hasn't gone. I guess I still care. Do you still care? It was just like a movie, it was just like a song. My God, this reminds me of when we were young. Getting old, it made us restless.
like a song when we were young. Caloni yn curo trwy fy nghorff i. Rhaid bod heb ofn, mae pob un breuddwyd wedi dod i nawr. A byddai'n brwydro dros ein cariad ni. Does dim byd ond ni'n dau yna. Ti a fi nawr, aros am fywyd llawn i dy gweld ti. Dal fy llaw, paid bod ofn, dwi 'di caru ti am oesau mai. Na garu ti am oesau mai. Holl fy oes creda fi yn o'm mhen i. Dal fy llaw, paid bod ofn, dwi 'di caru ti am oesau mai. Na garu ti am oesau mai. Caloni yn curo nôl a tair. Y llygau di'n llawn, ti yw'r peth mwyaf prydferth dwi 'di gweld. Trwy gydol mywyd i, dal fy llawn dim, does dim byd ond ni'n dau yna. Ti a fi nawr. Ti a fi nawr, aros am fywyd llawn i dy weld ti. Dal fy llaw, paid bod ofn, dwi 'di caru ti am oesau mai. Na garu ti am oesau mai. Trwy fy oes creda fi yn o'm na garu ti am oesau mai. Na garu ti am oesau mai. Yn troi mas i fod yn dipyn o gyngerdd, ydw, it's a concert more than a competition, fi wrth yn holl darnau yn barod. Nesau gystadlu eto enw sy'n gyfarwydd iawn ar ddisydleiad yma, ond dyma copi Mohammed o flwyddyn 8. A mae copi o ran ei hoff bethau hi, mwynhau sioe cerdd ac yn cefnogi tîm pêl-droed Dinas Caerdydd. Tybed mae ni o hwy mae ni cael y dylanwad yna. Brainwashed from an early age, ydyn ni'n gweud Mr Mohammed fyna. Cas beth, dwi'n hyn iawn ar gwenyn, ond o ran cafwyn canu, mae wedi cael profiad o berfformio gyda'r WNO yn barod ar ei llynhyrchiad o Laf o Hen, a chanu gyda Only Kids Allowed a Merched Allowed yn neuadd Dewi Sant, tipyn o brofiadau yn barod. I hoff gantorion, Olivia Rodrigo eto, a mae enw Harry Styles yn codi yn aml heno. A'i hoff ganu yw Sign of the Times gan Harry Styles. I uchelgais personol hi yw i berfformio ar y West End. Rhowch croeso mawr i
dog, oh, there's toys, butterflies, and lunches, lunches, every Sunday month. Lollipops and pepper pie, recipe, sugar plums, sweet corn nuts, chia puffs, and apples, and bananas, angels rushing down the street, never on his greatest hits. Has got me pulled in a new direction. They keep insisting, I'll stop insisting. Has got me pulled in a new direction. I should stand in the dark, not ready at the start. But the boy has a bite, and a bar that is marked. And you bet on my truth, truly taboo. Felly, nesaf i gystadlu yw Mabli Rogers o flwyddyn 8. Mabli wrth i bodd yn chwarae pêl-droed, I chas beth, fel fy mhlant ei hunan, yw tecluso I stafell gwely. Mae wedi cael wrth i bodd yn canu'r Steddfod Genedlaethol, I hoff cerddor yw Adele, a hoffai hi hefyd fel cymryd o'r disgyblion I, uchelgais I hefyd, yw I ganu rhyw ddiwrnod yn y West End a gall e perfformio mewn sioeau cerdd. Rhowch groeso mawr I Mabli Rogers.
troubles melt like lemon drops away above the chimney tops. That's where you'll find me, somewhere over the rainbow. Bluebirds fly, birds fly over the rainbow. Why then, oh why can't I? If happy little bluebirds fly beyond the rainbow, why, oh why can't Y nesau'n gystadlu, Anna Thomas. Mae Anna yn blwyddyn 7. Anhygoel bod yna rhywun blwyddyn 7 wedi gweud, dwi eisiau bod yn rhan o fod lenni, a dwi eisiau cymryd rhan. Mae wedi ymateb i'r her yna, ffantastig. Bara teg iddi. Mae wrth i bod yn dawnsio, she loves dancing. Dwi ddim mor keen ar bêl-droed yn anffodus. Mae wrth i bod ag Ed Sheeran, dyna'n sicr i hoff garwr. Ac o'r rhan uchelgais bersonol fel cymaint ohonyn nhw heno, datblygu sgiliau dawns a canu a pherfformio ar lwyfannau gwahanol. A dyna beth yw heno, cyfle iddyn nhw berfformio, cyfle iddyn nhw i gael mwynhau bod y flaen cynulleidfa mor gadarnhaol, mor gynnes a enyn hyder. That's what tonight's all about, is the participation. It's been given that opportunity to perform what so many of them are keen to do as a future career. So rhwng groeso mawr i Anna Thomas blwyddyn 7. My
You might expect a little bit of a theme building with Nell's responses to my really pressing questions here. Hoff beth, Harry Styles. Cas beth, pobl sydd ddim yn hoffi Harry Styles. Hoff gan, Harry Styles. Hoff gan, pob un gan Harry Styles. Uchelgais personol, you guessed it, cwrdd a hanner. Felly, rwch croeso I Nell Williams. Halodd mam fi mas I neges a ryw dipyn bach o fusnes. O felly'n wir, o felly'n wir, o felly'n wir. Ar y fimraich yn oedd basged wyau, fyddai'n talu am y nwyddau. O felly'n wir, o felly'n wir, o felly'n wir. Te a siwgr, starch a soda, fynnau mam a thorth o fara. O felly'n wir, o felly'n wir, o felly'n wir. Tra'n cyrchu ti ar pentre, pwy am dalu of, ond hiwyr hendre. O felly'n wir, o felly'n wir, o felly'n wir. Ddim cystan o ddeg o weithiau, nes bod gwryd ar ei hyd fy mochau. O felly'n wir, o felly'n wir, o felly'n wir. Ac wrth fadael pwy ddaeth heibion fy nhad a dyma ddwrydio. O felly'n wir, o felly'n wir, o felly'n wir. Minnau redais nerth y maglau wedi llwyr anghofio'r wyau. O felly'n wir, o felly'n wir, o felly'n wir. Yn y pentren y fawr fy ofon, cefais fod yr wyau'n yfflon. O felly'n wir, o felly'n wir, o felly'n wir. Ar ôl cyrraedd adre wedyn, cefais gyrrasyfa anghyffredin. O felly'n wir, o felly'n wir, o felly'n wir. Gadael tir, yn gadael cyfeillion. Mae'r galon fach yn teimlo'n anefodlon. Rwy'n gadael tylwyth, rwy'n gadael teulu. I fynd I fyd I draw i'r heli. Rwy'n gadael llecyn, rwy'n gadael llwybrau. Rwy'n gadael taith a greu fy nyddiau. Bydd y ffordd yn wawr, aeth gwawr yn fachlyd. Ond i'r rhwng y ddau, dyddiau fy ieuenctid. Mae hiraeth nawr yn cydio fel cadwyn.
gwasgu'r cof a'r atgof sydd yn dilyn. Mae hiroedd y mwy wrth glywed y lleisiau, a gweld y ddwy yn yr ich hen nebau. Rwy'n gadael bwrlwm heniaeth plentyn dod, y seiniau hynny sy'n y rhan o'n hanefod, y dywediadau, cariadau iaith, ynghyd y fy nghalon. Rwy'n cydion dyn ym mhopeth a'i heibio, bydd hynny'n gysur y mydfryddwydion. Nid oes na sicrwydd pa bydd am y ddori, ond y bydd peled yr ainhof yn y fy nghodi. Mae hiroedd nawr yn cydio fel cadwy, yn gwasgu'r cof a'r atgof sydd yn dilyn. Mae hiroedd y mwy wrth glywed y lleisiau, a gweld y ddwy yn yr ich hen nebau. A gweld y ddwy yn yr ich hen wynebau. Reit, dyma ni yr ail hanner, gysylliaeth hir. Gobeithio bod chi wedi cael amser hefyd i edrych ar y rhaglen. Mae'n ddiddorol erbyn hyn, yr cyn-enillwyr a rhai o'r enwau sy'n codi. A dwi'n gwybod bod rhai o'r plant nifer yn ei gweud bod uchelgais dyn nhw o berfformio yn y West End. A mae yna nifer o'r cyn-disgyblion, cyn-enillwyr o'r gysylliaeth yma yn drwy ymlaen i berfformio yn y West End. A ges i yn rai cyfle llynedd, os dwi'n cofio'n iawn, i fynd i Llundain i weld wicked, ac oedd Richard Mark, cyn-disgybl, yn cymryd rhan yn wicked, yn hyfryd i gwrdd lan o fe. Just saying, the alumni, those past winners, are quite a record by now, and many of them have actually gone on to perform as part of what they aspire to do as young people. And I wonder in 10-15 years' time how many of the young people this evening will actually reach their goal. Ni'n agor heno yr ail hanner gyda Anna Wigley, sy'n wrth i bod yn gwmni ei ffrindiau, sy'n ddim o'r holl ffiseg, ac mae hi am fod yn llwyddiannus fel ni gyd. Felly, rhowch croeso mawr o hwnna i Anna Wigley.
nesaf i gystadlu, Evan Williams o flwyddyn 10, a mae perfformio a canu yn rhan mawr o'i fywyd. Dyna ei hoff bethau. Mae hefyd yn chwarae mewn grŵp o'r enw Dadleoli, ac mae wrth i fodd yn perfformio neu chafbwynt hyd yma i perfformio fe, cael perfformio gyda'i grŵp yn Clwb Ifor Bach. Oasis yw i grŵp orau, Don't Look Back in Anger yw i hoff gân, a chymod be ei chelgais personol i bod yn perfformio gyda'r band ar ryw lwyfan mawr yn y dyfodol. Pwy oer, gewn ni weld. Evan Williams, o'r croeso.
nesaf, Mia Owen, eto o flwyddyn 10. Wrth i fod yn dawnsio, ddim mor hoff o brofion mathemateg. Perfformio'n ganolfan millennium hyd yma i uchafbwynt yn y byd canu, wrth i fod y gydel, a'i hoff bynciau yw drama a Saesneg, a'i uchelgais yw i gael A serenog yn drama tygau. So croeso bysau dros Mia. Rhowch croeso i ysgol hwnna.
troed dros tad athletic. I gas beth yw gweld Abertawe yn hiro Cardiff City yn rheoledd, Siarter Ben Bango sydd yn un o'r blaen ni. Uchafbwynt yw i ganu, fe bydd yn teithio gyda Only Boys Aloud a chanu yn Parti Bechgyn Plas Mawr ar Côr Hyd Bechgyn sydd wedi archyn y dylwydiad. Ei hoff fan yw Oasis a Coldplay. Ei hoff bwyntiau yw Ysgorfforol, wrth gwrs cerdd, a uchelgais gwych ganddo, cael canlyniadau Tegaida a dychwelyd i'r chweched dosbarth. So, rhwng croeso i Lemmy Joe.
Felix sy'n cystadlu nesaf, sef Fred Hayes. I hoff beth o fe yw dramau a sioe cerdd. I gas beth yw siocled gwyn, diddorol. I chafwyd e hyd yma o perfformio'n Billy Elliot, a fydd yna nifer ohonyn ni fydd yn cofio nôl i sioe gerdd ola yr ysgol cyn y cyfnod clo, Mawrth 2020 yn y neuadd yma, Fred yn perfformio'n Billy Elliot. I hoff ganwr cantores Adele, unrhyw gan a sioe gerdd, mae wrth i fodd a bob un ohonyn nhw. Ac i uchelgais fel llawer hynno, yw ei berfformio yn y West End. Tro groeso i Fred Hayes. This is time for a shake-up, look at me wake up, taking control. This is a new beginning, my gears are spinning. Let's rock and roll. Just put one foot onward and forward. I used to be a zero, but now I clearly feel that I may be the hero who reinvents the heel. I may be facing the impossible, I may be chasing after miracles, and they may be the steepest mountain to overcome. But this is step one. Yeah, this is step one. Who knew I had it in me? Let me begin, see where this can go. I've got knowledge and know-how. Don't stop the show now. Don't stop the flow. Just put one foot onward and forward, yeah. I used to live in limbo, never dying to begin, but now it's sink or swim, so I better dive right in. I may be facing the impossible, I may be chasing after miracles, and they may be the steepest mountain to overcome. But this is step one. It's not just a factory, this is
my family. No one's gonna shut us down. Not while Charlie Price is around. We may be facing the impossible. We may be chasing after miracles. And there may be the steepest mountain to overcome. We may be facing the impossible. We may be chasing after miracles. And there may be the steepest mountain to overcome. But this is step one. Look what Charlie Boy has done. This is step one. I gloi y gystadleuaeth hŷn, Reuben Gray, 2011. Sa'n cofio gweld cymaint o fechgyn yn y gystadleuaeth hŷn. Mae'n bod hyfryd heno gael clywed cymaint o leisiau y fechgyn. Canu gyda ffrindiau yw hoff beth Reuben. Mae'n amlwg yn canu mewn core ei chafbwyd oedd canu ar gyfer dathlu cynner Jubilee'r Frenhines yng Nghastell Caerdydd ym mis Mehefin. Profiad anhygoel iddo fe. Hoff ganwr John Lennon, hoff gan unrhyw beth gan y Beatles, a'i uchelgais personol yw i gobeithio cyrraedd y big screen. Felly, Reuben, rhowch groeso mawr iddo fe.
I've been here before, but always hit the floor. Spent a lifetime running, and I always get away. But with you I'm feeling something, makes me want to stay. The storm is coming. I'm gonna make it through the day, and there's no more use in running. This is something I've got to face. If I risk it all, could you break my fall? How do I breathe when you're not here? I'm suffocated. I wanna feel love run through my blood. Tell me, is this where I give it over? For you, I have to risk it all, 'cause the writing's on the wall. As the stars begin to gather and the light begins to fade, when all hope begins to shatter, know that I won't be afraid. If I risk it all, could you break my fall? How do I breathe when you're not here? I'm suffocated. I wanna feel love run through my blood. Tell me, is this where I give it over? For you, I have to risk it all, 'cause the writing's on the wall.
Wel, dyna ni gystadleuaeth, sef cenedlaethwyr llynedd, neu enillwyr llynedd, enillwyr llynedd wedi dod ymlaen i berfformio i ni cyfribeirniad i wneud y gwaith. So, na i ofyn i Hannah ac i Griff i ddod ymlaen. Dewch chi eistedd ymlaen fan hyn. Hannah oedd enillydd yr adran iaith llynedd, yr eistedd Hannah Amelia, a Griff yr enillydd o'r adran hun. A na i ofyn i chi'ch doi pan chi'n dod ymlaen, chi'n jyst cyflwyno'r can, o bod ni'n gwybod beth i chi'n bwriadu canu. Hannah, i hoff beth yn y byd, yw Pepsi Max gyda slice yn y lime. Ddim mor hyn a gwaith cwrs Saesneg serch hynny. Mae wedi perfformio mewn opera gyda WNO, llamgylchiadau mawr iddi, ac mae wrth i bodd â unrhyw caneuon o soundtrack Waitress, Mamma Mia, Six neu Sound of Music. Eto, yn gyffredin iawn i llawer, perfformio ar y West End yw'r uchelgais. Hannah, does dim cwestiwn y ti eleni, sydd ymlaen a mwynhau, ond cyflwyniad y gan drosodd i ti. Gwch groeso i chi. Sara sy'n mynd i ysgol breswyr a dwi ddim yn ffit o mewn. Griff Charles. Griff yn flwyddyn 10 yn ystod yr adran hun
llynedd. Felly mae Griff yn blwyddyn 11 leni. Felly mae'n cyfle ddod nôl eto blwyddyn nesaf, sadly. Hoff beth Griff yw gwylio Cymru yn chwarae pêl-droed. Mae'n siŵr wir am llawer iawn ohono ni ar hyn o bryd, ac oes bysedd am y mis nesaf i Gymru. Nawr, mae hwn yn astute iawn. Cas beth Griff yw tywod yn ei esgidiau, is worse there, is sadness. Now, who would have thought of that? But actually, yeah, we're all thinking, yeah, that's probably right for us as well. Bob Marley yw ei hoff ganwr, mathemateg a ffiseg yw ei hoff bynciau, a ei uchelgais personol, byw'n gyffyrddus a minimum stress is aspiration to live comfortably with minimum stress. Sounds like a great retirement. Felly, Griff, cyflwyno di gael? Wel, o'n i wedi gwneud Euros fi am blwyddyn diwetha pan o'n i ennill, a tro yn fi gorfod wneud sawl ci lawr yn y bryd. So jyst gweithio fan hyn, so dal yn gweithio.
through more than I can repeat. Wel, sbith dal, pryd mae'n amser mae'r beirniad yn mynd i gymryd, so fi'n jyst yn mynd i cadw mas yn chydig munud. A wedyn, os dal bod na ddim sôn amdano, ni'n mynd i gorau'r golau, a nid gewch chi gyfle jyst i drafod y mysgyd gilydd. Ond dwi'n siŵr bod fi'n siarad yn rhan pawb, bod ni wedi cael gwledd gerddorol mwyaf anhygoel heno, a diolch i chi am gynnig adloniant mor fyfryd. Beth bynnag ddaw nesaf, beth bynnag yw'r penderfyniad, chi gyd yn proud o bopeth i chi wedi gwneud, i ni gyd yn proud. Dwi'n siŵr hefyd byddwn ni gyd yn cydnabod y gwaith anhygoel mae'r cyfelyddion wedi gwneud heno. Mrs Thomas, Mrs Delith Medi Lloyd a Mr Fidjan Leigh. So dewch chi... Gallwn ni ddim bod mwy falch fel pennaeth na'r adran gerdd sydd ers blynyddoedd maith wedi rhoi'r cyfle i blant i berfformio, nid yn unig trwy'r gystadleuaeth hon, ond yn y gystadleuaeth cerddor ifanc plas mawr yn y Gwanwyn. Wythnos diwethaf, oedd yna gerddorfa gyda 2 ysgol uwchradd yn Nghaerdydd yn ymuno i greu un cerddorfa. Ac yna, of course, yr holl nosweithio adloniant ac yn herddec yn y blaen. I couldn't be more proud of the music department and what they offer the children in terms of just opportunities to perform. Tonight, in the spring term, it's the Young Musician of the Year competition, something similar to this, but obviously with musical instruments, and all the other evenings that are put on in terms of concerts. So please, dangoswch eich gwerthfawrogi. Ond diolch i pawb ar y canu, ond chi pob un chi efo talent unigryw a wahanol am dangos. Ond ie, fi'n dechrau gyda Olive. Mae mor anodd agor lan heno, felly chwarae teg i canu gyntaf. Minimis, ond mae o hoff canonus fi a Mari. Ond os ydych braidd yn nervous, felly y tonyddiaeth yn bach off, ond o'ch chi'n gwrando i'r cyfeiriad o dda ar piano a trio newid lliw mwy yn eich can a yn eich llais. A fydd eich llais yn aeddfedu mewn ffordd naturiol dros amser. Oedd yr ail gan sy'n ti loads mwy. Gyda'r stori'n dda, cofio canu trwy quavers ar y beats mwy, so roedd yn cicio bach. Ond mae'n llais ti mor swydnol a syniad, diolch yn fawr. A naw, perfformiad, mae'n wastad yn dechrau pan mae'n trwy'r drws, so chi'n mor hyderus pan ti'n dod yma. A pan ti'n canu'r cicio yna, I had chills. Oedd e'n mor sydyn. Oedd e'n colli bach yn nodau isel, ond hefyd fel Olive, gyda ti'n dod dros amser, a ansawdd llais ti'n ffantastig. Ail ddim y can, ti'n colli bach, ond well trwy'r ail pennill. Trio dydyn o'r rest, yna yn nesaf, ond ie.
amazing. Poppy, oedd yn amazing, gweld mor hapus ac yn mwynhau ffron am hyn. A oedd y deiau yn bentigedig, yn ddwys iawn, hyderus, gwylio bar chwech gyda'r rhythm, a dal yn nodau bach yn hirach a tuag at y diwedd. Can gyda backing track yn anodd iawn, ond oedd chi wedi, oedd chi can yn amazing, bar cyn i'r chwech, gwylio hefyd. Definitely gweld chi ar Caniau West End, os chi'n cael ei lain o'r wneud. Matthew Rogers, llais eiddfed iawn, a doesn't go over hefyd. Soniaris. Oedd e'n really stunning, ond hoffwn i'n glywed bach mwy o egni yn dyberfoniad. A mae'r can oedd yn rhaid bod yn anodd iawn, so felly. Yn canu hwnna, a'r nodau na'n neidio o gwmpas, oedd ti wedi gwneud yn rili dda a yn canu yn beirniadol iawn. A Thomas, llais swyddol ti hwnt, byddai'n methu wneud, o'n i'n ddim yn wneud rhywbeth blwyddyn saith, ond yn rili swil, a ti'n mor hyderus, so chwarae teg. Oedd chi'n defnyddio'r dynamics o dda, geiriau amazing. Oedd yn rili stunning, diolch Anna. A Nel, nice cael bach o Anna hyn. A cymeriad ddanio hefyd, a llais rili cyfoethog am eich oedran hefyd. Mae anti control ti'n rili dda, a fi'n... Ond edrych mas am y nodau diwedd y ffeis dal nhw hefyd yn hirach, ond llais rili cyfoethog. Ond mae'r enillwyr am rhai yw... Ni di penderfynu mai Poppy sy'n... Llais beautiful, oedd y can yna yn throwback i fi yn can yna, Birdie. A mae dy lais ti yn cyfoes iawn. Oedd e'n hoffi clywed bach mwy egni hefyd, ond mae'r llais ti'n rili swynol. A pan chi'n canu y pethau top na, oedd fi a Ryan, oedd e'n amazing. Llais top, ond paid ydych panico gormod pan mae'r key change yn dod. Ond yn rili teimlo y geiriau pan sy'n canu hefyd. Anwyl iawn, mae llais ti yn unigryw hefyd. Oedd Lisa Lam yw'r hoff can a gwenyn fi a Mari. A oedd dal sorry. Ddal y tonyddiaeth, meddylais yn stunning, a derbyn o'r trills yn arbennig. Datganiad cydonus iawn. Mae gen ti lais yn rili siwt o sioe ger, a mae'n neidio o'r nodau i seli fel ddim yn hawdd iawn, ond sy'n rili dda. A colli bach o pŵer tuag at y diwedd, ond honestly ardderchog. Mia Owen,
Hardd diogel, oedd fi a Ryan yn really buzzed amdano hwnna. Fersiwn o cystig piano really da iawn. Ti'n cadw dylygau falle mewn 10 gormod. Pan ti'n rhoi hwnna, ond yn symud bach mwy, so dwi'n canu I pawb yn ystafell. Ond mae gen ti, mae gen ti recordio da iawn. A eto teimlo bod angen mwy o rejection gyda yr ail can. Falle ti'n symud bach I ffwrdd o'r meic yn yr ail can. Yr geiriau'n glir a trio falle lliwio mwy. Mae'n mor amazing gweld rhywun mwynhau o'r perfformiad hefyd. Mae'n really helpu'r llais a pobl sy'n gwylio hefyd. So, yeah. Levi, mae dy llais ti yn unigryw iawn hefyd. Really controlled vibrato a rush mawr yn y ti. A pan ti'n meddwl o headvoice ti, mae'n anodd, ond nes i'n neud yn really neis. A mae'n weithio yn amlwg bod ti'n gwybod bod nodyn I chael yn dod, so falle cuddio hwnna, falle mwy. Ond, ti'n dangos eich angerdd a cyfrifoldeb yn y lleifan rili dda. A fi'n amlwg eich llais yn rili dda. Ond, potential arbennig yn y ti. Fred Hayes, llais sonoros. Mae'n ti'n lliwio eich y can rili dda a sgrifio y stori yn dda, nabod eich llais yn dda hefyd. A gwylio mas pa, mae'n llais yn mor gryf. So gwylio mas weithiau, mae'n dod ar draws a weithiau gallu mynd siarp. Ond mae'n cael llais pwerus yn rhywbeth lwcus iawn. Ond hefyd gallu colli tynyddiaeth ambell I ro. Ond mae gen ti llwyth o enni a hefyd rili nes I mwynhau'r perfformiad yn rili licio gweld nes I mwynhau cos mae'n neud y can yn o'r a wedyn Reuben yn ola. Reuben, mae llais, mae register yn amazing yn y ti. Byddai'n hoffi gweld ti yn agor dylygau mwy I canu I gyd. Mae'n mor neis bod teimlo'r can, ond byddai'n hoffi clywed stori ti mwy pan ti'n canu. Ond mae llais ti'n ardderchog. Dwi'n canu'r can, Sam Smith sy'n canu. Falle mynd dros y riffs mwy ben ti. Ond, really stunning eto, a mae'n anodd canu gyda bach i'r trap, mae'n gallu bod yn stredig, ond range mawr a o'r llais arbennig I ti. So diolch pawb am enillwyr ar gyfer rhai hynna o drumroll. Levi Jones. Gobeithio bod ddim wedi mynd yn rhy hwyr I chi, a diolch yn fawr iawn unwaith eto I chi am roi cynner